Örnek şadan uyansa işte. Барындар. Мен қолымнан келеді. Бомба антивеном. Да. Ого, что это такое? Майлз, это откуда такое? Мысли прошли твой разум. Ай, рватрунгу, прикинь. Осана! Делай красиво, давай, Питер! Бам! Что там? Ай, бам! Өте әдем айыру ватыр. Мен сенің қасындамын, күте тұр. Рахмет, кіргеніңе. Біз саған бір нәрсе көрсеткіміз келеді. Хей, біріңе жолын сәлем, достар! Қалайсыңдар, бүгін біздер өрмекші адамның оқиғасын ойнауды ары қарай жалғастырып жатырмыз. Ал сіздер қазірден бастап өздеріңіздің кереметте лайктарыңызды басып міндетті түрде арнаға тіркеліп отырыңыздар. Я, достар, өйткені бізді тіркелмей көретіндер өте көп екен, сол үшін айтып отқан. Ал ендеше, кеттік, достар, барайық баратын жерімізге. О, Майлз Моралестің мамасы сонда жатыр мына жақта. Қарашы қалқа, ой, соғыс қалғансың ғой. Қарашы қарашы, не деген секіру, не деген паркур. Кайфуша, Майлзға қарай бара жатырмыз, ратуша жақта күтіп жатыр екен. Давай сумен, сумен сырғанаймыз кеттік. Опа, күшті еді. А, қалаға қарай бару керек, 2 километр жерге қарай баруымыз керек ағайындар. Оған қалайынан барамыз деп ойлап отқан жастар, бейтемізді бейт секіреміз, не жерде ұшатын арнайы зат бар. Осымен кетеміз ғой осы жерде, андай ауаның потоктары мықты да, сол себепті ұшып кете бересің. Неқтан сол ары бай тарт жібересің. Ма ойна беремін қалды ма жау? Біреу похищение жасап жатыр екен, мына жақта преступление жасап жатыр екен, прикинь. Ладно. Йо, мына жақта қала быт-шыт болып жатыр ма, қараңыздаршы кішкене. Бұмнылау, бұтшыт болып отыр. Өйткені Веном пиратты, соның несі сезіліп отыра атмосферасы. Опа, үш жерге келе жатқан сияқтымын ғой мен, ә? Мына құм жүр ма мына жақта? Құм пайда болып кеткен жоқ па случайно қайтадан? Ең басында құммен шайқасып жүрем ғой. Оп, бәрекелді. Ну жарайды, ладно, қазір көреміз енді не болса да, достар. Ух, жоқ, қала. А, мен Веном заттары көрдіңіздер ма? Гарри, біраз нәрсе істеп тұрып тұр. Иә. Ну, хорошо, что есть кому за ним. Оны біреулер жинай алады хотя бы. Біз жинаймыз ғой. Ну давай, жинап көмектесейік онда. Ой, ба, мына жақта слишком көп Гарри жоқ па? Осы жерде болу керек қой бірақ. Ладно, келіңдер ал, сайқасай. Видимо, это было их убежище. Мы его вытащим, обещаем. Нана, юхта, братчикалар. Жатыңдар деп қоясың, в общем. Неге көбе бұлар, е? Олар армия собрать етіп отқан сияқты. Гарри армия жинап жатыр. Мүмкін, мүмкін, қаланың бәрін жаулайын деп жатыр. Мына бірақ Гарри кішкене жақсылау еді ғой, ә, достар? Досы кішкене, не ол өйтіп татау жынданып кетті? Анау симбиотшы Веном татауы миын жауап алды ғой, соған қарағанда. Біз жақсы деп ойлап жатырмын. Бірақ қатынар жиу қиын бар ғой ше Веномдардың. Көмекшілер деп айтамыз, не деп айтамыз? Сондай бір нәрсе ғой енді. Крышаға қарай кетті ма? Ойбай, ойбай. Неқта шығатын нәрсе бар дейді, кет, кет, кет. Өле! Қиын қонақ бір, опа, кімдер атып жатыр маған еще? Біреулер атып жатыр ғой, прикинь. Ей, кетші, а, осылар екен ғой Веномдар. Атады бұлар еш. Мә, өлейін деп жатыр. Ай-ай-ай-ай-ай-ай. Вставай, человек, я добавлю. Давай, Майлз, делай красиво. Красавчик Майлз, ішіндегі адамды аңғарса қалайынан кеп отыр ар жақты, көріп тұрсыздар ма? Артынан бәлес шығып. Тағы да қалай жылдамдату керек, Майлз. Мыналарды жеңу деген өте қиын ғой. Ұйықташы братчикаларына, мен енді реально жылданып реально ұтылмай төбелесуге тырысамын. Болды, қолым үйренді.
Вот мене әдемі. Мен әдемі тек күлігет ватыр. Тауткен алап сайымыз. Қайдан ғана келе қалдың сен, бауырым? Сен қайдан ғана келе қалдың, а? Айтшы маған. Қайда тағы да бар ма? Келіңдер, бір-біріне келе берсеңдер. Әлі бәрін келіңдер. Бәр-бір маған. Қалай келсеңдер де. От, Майлз екеміз осылайынан бұтсын шығарамыз. Бұл таза. Алып көтек налардың барлығын. Дәс көреміз. Дәс жерді жоқ қойып тұғараңыздар. Осының ішінде знайш бір нәрсе бар болып тұр ғой, а? Тикер! Көрмекші да! Эй, сіз бұл жерде не алып жүрсіз? Сенде бәрі дұрыс па? Өлмекші адам! Ол айтқан бұл атын мұнау қалып кетті ішінде деп, симбиоз. Түсінікті. Мен оны алып тастай аламадан. Источникті тапсам, мен сізбен бірге барам. Не істейміз енді, Ли. Қауықты іздейміз. Қара материя бізді апару керек оған. Түсінікті, түсінікті. Бара жатырмын. Абыз қайдамыз? Өрмекші адамның миының ішіндеміз. Мен көргенмін. Бұл нәрсе адамдарға не істейтін симбион. Ішіне кіріп алады да желаниясын бәрін аудар болады. Давай. Қорқады екен, Лидан қорқады екен анау, прикинь. Давай. Секір. Мейінен алып тастау керек қаны Веном деген бәлені. Сол кезде өрмекші адам нормалды болады. Жаңа көрдіңіздер ма, қапқара бір нәрсе болып бәтті. Ли бізге көмектесті, Лиді жек көруші еді ғой негізі Майлзшы. Датау, әкесін өлтірген адам ғой өйткені. Мен алыс қалып кетті мен ойлағаннан да. Ал енді, симбиотты әлсін сезіндіреміз. Контрольді алуымыз керек. Сосын өрмекші адам құтқаруымыз керек. Қайсын бастаймыз? Оның алып тұрған жерін табамыз. Мен артынан жүр. Мен сені ең қараңғы жерге алып баратын боламын. Бірақ не табатынымызды білмейм. Кет Кремс! Уф! Бұл... Рот. Еміз ғой. Барлығын осы қалып біткен қол, е? Өрмекші адам осы жерді ойлады ғой негізі. Біз сол үшін осы жердеміз. Ол Нью-Йоркті құтқарды ғой. Е. Ал кеттік, достар. Өшім ана Веном, бүкіл Веномдарының симбиоттары, осы қа адамдарының өзінің мысылдарын қаңық қоғанда, еп жаула батыр ғой. Мүмкін. Бас! Не болып кетті мұны? Ли? Түрмеден қашу керек болмаған енді? Мен сізді көргеніңізге қуаныштымын. Лиді прикинь, жік көретін адамын. Давай, қашайық. Бұл енді Лидің әлемі ғой, достар. Өте түсініксіз әлем. Түсінбейсің.
Так, тип клеймс бэрн, давай. Бам, шакалака. Примедан кашу процесс волатрого. Опа! Салам алейксус! Менга на цветной мбаду стеркарангзаш. Алан бэр. Спорный белый. Исайль куб стюрвар. Эй, кэтн дэрэ, нилкэт. Давай, давай, тип клей, тип клей. На, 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 на. Ихтангдар, братчика. Вау! Имба, я мно суперсила. Ай! Ии! Тип клей ватрону. Кичей! Мэна. Ихтаса, ихтасангдарш болды. Мартин, мен түсіндім барлығын. Бұл сіз ба? Чоқ. Симбиот, қой. Ол барлығын өлтіріп тұсады. Проблема бітті. Пит олай ойламайды. Чоқ. Ол солай сезіп жатқан жар мүмкін. Жарайт. Қайда барамыз енді? Бұлай қарай кете бер керек. Бұл... Мен... Сіз көп адамға ауыр қылдыңыз ғой, білесіз ба? Мен бұл күнәлерімді төлеуім керек өмірім соңына дейін. Сен жақындап келатсың. Опа! Чұзы еңіл? Мейдің. Чөта Мейдің үйі ма, нау ма? А-а-а... Горик бар. Опа. Дорогие гости. Қонақтар, кіріңіздер. Осы айтан алғары, Питер Паркер үйіне келдік. Это она. Лолға. Ол сіздің кесіріңізден өліп қалды ғой. Түбеге қарай шығу керек па? Питер үйіне аралап жүр, короче. Питер. Акна жақтан шықты ма? Сіздің күшіңіз. Бұл жерде сондай эффект беріп жатыр. Е, солай сияқты. Қайтадан кіріп көрейік. Екінші попытка дейсің. Нан тартамыз. Ма. Бір. Бір қауысып кеттік қона жерде біз. Лейдің жұмыс деген жері ғой. Осы жерде мен бір әжіміз деген. Осы стен аға мен соңғы рет қарап қалатын шарымын өз жерден. Бірақ мен заслушы істеткен жоқ. Ли, сіз неге олайынан істеп жүрсіз? Не қаладыңыз? Кек. Норман Осборн кесірінен менің отбасым өліп қалды. Оның кесірінен сен әкеңнен айырылдың. Ал Питер болса мейдан айырылды. Мне жаль. Өкінішті әрине Майлз маған. Да, Ли өзінің несін орындайым деп, короче, мақсатын бізге кедергісі келді ғой. Басқа да жолдар бар шар. Мүмкін... Мүмкін... Тақты... Жолы бар. Менің бүкіл күшімді салсақ симбиотқа, ол оны жояды. Питерді шақырамыз тосын. Ал сізге не болады сонда? Білмеймін. Жарайт. Егер соңғы рет сөйлесіп тұрсақ екеуміз. Мен сізді кешірмеймін. Олай істей алмайым. Бірақ мен сізге кекті бұрынғыдай сақтап жүрген жоқпын. Барлығын қалпына келтірейік. Сіз және мен. Дайынсың ба?
посмотрим, как им это. Ал, куригал, давай. Так, Шаттлс Уильямс, Л1, Анама. На. Давайте, Климас. Осы күшті маған баяғыда бергенде күшті болатын еді. Мен берген жоқпын оған саған. А? Ли берген жоқпын не сонда? Кім берді? Мә. Опа. Опа, валя-валя-валя. Аккуратно, аккуратно, аккуратно. Ух. Болды менде. Мә. Ауадай бұтшын шығарамыз. Вы в порядке? Сізде бәрі дұрыс па, Ли? Я. Уайымдамайық қой. Мә. Биоэнергия тез толатын болып кеткен ғой, прикин. Нәна. Да, те күліпсек, ауды ішіп тұрған кезінде. Венімдарды. I am Venom. Бум. Ай, бай. Мықты күші есі атанып кетті қой мына жақтағы ендер. Мә, саған. Мә, тепкілейміз, тепкілейміз. А, бәлі, аккуратно, қашып қойық. Қатты мықты емес біз енді. Майлз. Рахмет саған. Маған сенгеніңе. Иә, сіз айттыңыз. Бекерден бекер емес екен. Опа. Попытка не пытка. А? Нинар қайта-қайта пайда болып отыр ма? Мен соны түсінбедім ше. Жатшы. Ұйықтасай, палатаңа барсай. Ух ты, но қашып қоям дейді, прикин. На-на-на-на-на. Сен қайдан ғана пайда болдың, айтшы. Мә, менің дрондарым шығарамыз. Кетші. Болды. Азақ қалды, достар. Ой, мынау. Бір нәрсе қоям деп қояды. Все, все, все. Мынау қалды. На-на. Дах, дах, ду, бу. Бар ма тағы да? Кетік Майлз дейді ғой, шақырып жатыр. Көмектес. Бара тұрмын, бара тұрмын. Так, я один. Оның барлығы менің кінәм. Кешірші. Кешірші мені. Бет. Қолымыздан келді. Тұр өрмекші адам. Майлз. Өрмекші адам! Өрмекші адам, оянсайшы! Барыңдар! Менің қолымнан келі әтті. Әтті. Базара ноль, базара ноль. Анти-Веномым мен, прикин, ағайындар, анти-Веномдардың бүтін шығарам. Бұл жайғанда жаңа костюм емес. Бұл бомба анти-Веном. Мә. Ого, что это такое? Майлз, это откуда такое? Мы с Ли прошли в твой разум, чтобы избавиться от симбиота. Он потратил все свои силы, чтобы спасти тебя. И это помогло. Стоп! Вы работали вместе? Собирался тебе. Базара ноль. Ну, Майлз, ты, по-моему, одного спасибо. Около мана. Все, анти-Веном дарбизге. Веном дарбизге. Соперник емес. Кече. На-на-на-на-на. Веном дара харша от человека колпуса с прикинь. Бос костюм, кисем сюда, мне Веном дар. Ой, жинем го. О-о-о. Жоқ қыл жергенсің ғай сен. Қаш, ана атып тұрсың қараш. Бам, шаш жүр.
Антибомба! Антивеном бомба! Бәрін қолданамыз. Буря антивенома дейді. Все. Мені буряса. Бәрін сеп тұстағансың ғой жа. Қалдырмайсың ғой. Спать. Тағы да буря антивеном бар ма? На. Эй, ну не мне вали! Кім істеп атыр? Өліп қалған ғой мен қазір. Эй! О! Но дәу бенің пайда болды неқтан. Қалайсың? Давай сөйлесек екеміз. На! Мен қыпазақ, менде қыпазақ. На! Бум! Бум! Супер способностың бәрін қолданып атырық. Ух-ух, оттық. Ай, өліп қалу мүмкінші. Қорқытып жібердің ғой сен бізді. Рахмет айту керек сізге. Мен дейтін бұрынғыдан бері кек сақтап жүрген адамдардың бәрі соңның кесімнен бәрінен айырылдым. Сіз менің кім екенімді еске түсірдіңдер шынымен де. Біреуі көмектессең, бәріне көмектесесің. Ал енді қайда бара жатсыз? Қателігімді дұрыстауға. Сенің жолыңмен. Оху. Ең жауыз адамды тәрбиелеп шықтым ба? Мен олайынан істей алмайтын едім. Мүмкін MJ шындықты айтқан шығар. Қалаға не үшін мен керекпін? Егер де сен болсаң. Бір паук аздау оқ болатын сияқты қалаға. Кетейік мына жерден. Venom! I'm Venom! Дима. Антивенымыз ғой достар біздер. Гарри табылды ма? Әжей, Гарри қайда? Аше жоқ. Майлз мен өмірін құтқарып қалып білесің бе, MJ? Не болып қалды? Симбиот мен ішімде қалып кеткен мені жаулап алған ғой сол. Бірақ Мартин Ли маған күш беріп жүр, прикинь? Что-то басқаша крутой болып кеттім, в общем. Давайте, достар. Ана, алдында қорқып тұр едің ғой, қызыл бір нәрсе шығып тұр ғой алдында ше. Соған қарай барып қайтайық. Гарри табылғанша. Хопа. Ал, келіңдер. Веном, антивеном костюмді қолданып шығайын. Осы жерді көрсетіп тұрдым маған. Түсінбедім мен бауырым. Қайту керек. Джей. Бұл жерге кеген не пайдасы бар? Ішіне кіру керек қой, походу. Нерге қарай түсу керек? Міні. Сол қара монстрлар пайда болатыр. Симбиоттың жүрегі. Көру керек қой бұны. На, әлі ұру керек па? Жоқ. Нерге барса өзі бір нәрсе істейді екен. Жару керек қой. Иә. Құртып шығу керек қосын бәрін походу қаладан ше. Біз нағанда қоямыз. Дайындал пейт. Сенің қолыңнан келеді. Опа! Салам алейкум. Қош келдіңдер. Берілмеу керек. Адамдарды құтқару керек. На. Алдындағы да енді адам жарылған күтуіміз керек қой. Бірден жарылмайды. Ол қараңдар қандай біреу жүрінерді. Кетшей! На. Дөу бәрім ғой. Дөу. Ай. Салам алейкум. Дәу бірақ төбелі самайды екен. Бір қатты мақты емес сияқты араңыздар. Қашып. Бір төбелі сияқты. Уай, бай, қайдағы мақты екен. Мә, ішіндегі адамдарды шығарып аламыз. Ал, дәу, кет. Дәу, найы. Деп осында істейміз, бірақ дым болған жоқ бұны істегенін. Тоқтай, Налар, мен затым сындырып атыр ғой. Кет. Кетіндер. Қойыңдар, кеспеңдер мен жатыма. Мүр саған. Осылай, осы керек сендерге.
лақтырып қойдық, но зады жәбір нәрсеге көмек түреді ғой, а? Чыңылдайды ғой, чыңылдайды. Милер ашықты. Мә. Спать. Әдем, ішіндегі адам шығар, жөреміз. Опа! Опа! Еее, тоқта, анеқтан аған тесу атыр ғой, нау біреу. Оп. Так. Иии, салам алейкум. Ай-ай-ай-ай. Ай-ай-ай-ай, ай-ай-ай-ай-ай-ай. А, надо его толду, прикинь. Ош, беретін. Осын мен көрмедім әлі, степ. Бір чет степ көріп атырмын. Дәуд айыр жердім. Ауру атсын қарсы. Қанша қашыдайды екен? Өзі бітетін уақытыда оқ қалып бақылды. Бергеле. Вау. Антивеном мықты, антивеном. Венімға қарсы мықты енді, қалғандарына қарсы. Білмеймін қандай екен. Әп, бәм, миларын ашта тұрайық. Зе, цик-цик спать. Давай. Так-аца, кім бар? Кім бар? Нан, текпілеп текші. Мощный удар мен текпілен, шындегі адамын шығарып сайты че. Шықты ма, шықпады ма, білмеймін. Әй, кетчел ұра берме. Еее, мощный комбинация кетіп атыр қой. Ааа, неқті біреу состояния сұн құртып атырамызды. Келі. Атса! Ал сен келенді, атса! Юқта, братчика. Таға да бар ма? Өле, шыға біреді кене. Уақыт біткенше үшін көмектесіп, тұрғыры қосылайынан. Келі. Көбейі ватыр, көбейі ватыр ше. Жүрегін құртпағанша шыға береді, адамдар базар жоқ. Салам алейкум. Состояниесі да құрылатыр. Е, жеңу қиын ғо. Ойбай, ойбай, не өп көтті, жарылды ма? О-о-о. Ес, все, венімдар құрды. Алты сатпан ерді, дәу, өсіп түрет қызар. О, жоқ. Рахмет, өрмекші адам саған. Біз картинан алғымыз келді, содан кем бізге атакалат етті. Ай-ай-а, картина маңыздырақ қо, бірақ сіздердің өмірлеріңіз одан да маңызды. Давайте сәттілік сіздерге. Жақсылап тұрып, емделіп алыңыздар енді. Опа, Коннор сонда отырмаған. Кө там? Олар лабораторияда. Майлз қызонда өкірікті Коннорс қалару көрек. Майлз Коннорсын лабораториясында кезесеміз. Гарри сол жақта сияқты. Я баратырым. Кеттік жылдамда тайқы. Железно, Гарри Солжахта. Венумның главный Солжахта, достар. Коннорс, братан. Шыдаңыз. Ящер ғой, Коннорс. Давай-давай-да. Осы шыққан мен жетем қазір қараңыздар. Ууу, қатырды дөрет бір жақсы жерше. Се, 500 метр. 400 метр, уже. Все, 300 метр. Келдік доктор Коннорс шаққа қарай тез жету керек бізге. Давайте паутинан қолдан жереміз. Хопа, центральный парк жақтан кіріп кететін жер бар. Ну, Арман, не ойлап жатсыз. Өтінем. Менің баламды қайтар. Біз сенің балаң біз. Бізге қара. Біз сап-саумыз. Мақтамаз. Сен осыны қаладың қой. Еде жоқ. Тоқта, Гарри! Біз көмектес аламыз. Қалғандар қайда? Вы
сделать. Не мог, мамай. Он не стик скиншет, он мутаспен. Мне кажется, сейчас... Да, катер, блядь, на сяхтам с него латан. Пойми вот что. Нан, чунывал. Горячок. Ол, симбиотики ухослып кетті. Мен оны қосқарудың амалын табам. Болмайды. Үлгермейсін, кешіктің. Сен бірақ симбиотты тоқтат аласын. Қалай? Оны өлтір. Өтінем. Смен баламды құтқарш. Ламбер не укетті. Я знаю, ты тоже в курсе того, что происходит. Мамбер, шеф Кларк Сандаватор. Твари! Веном дар атаковать эту отрадить парлогна. Все, казар. Комик ты Симс. Ай-ай-ай-ай-ай. Хин жағдай, хин достар. Өте, өте хин жағдай. Бүкіл әлемді симбиот жаулау жатыр. Мейлі, мейлі. Бүкіл жақта бұтшыт болатыр. Машинаға маған қол қараңыздар жерді. Мәссаған аңғараңыздар. Аңғараңыздар. Бүкіл жақта солар. Айбай. Көріп қойса бітті. Айбай, артқа қарай қайт дейді. Сө. Мен бәрі бұтсын шығару керек маған. Йоооо! Жестко қиын болайын деп тұр енді. Шайқасу. Мен ғана көмекте салам, достар. Және Майлз бар енді, Майлз да көмекте салады бір нәрсе қалды. Кетте, ұйықта. Көзіне көрінбей жүру керек бұл бәлелердің, симбиоттардың ше. Бірақ қалай көзіне көрінбей жүремен, егер бұлар бүкіл әлемде жүрсе, бүкіл жақта жүрсе. Кетше ата бермей. Қойшы! Ай-ай-ай-ай-ай! Бүкіл жаққа нападать етіп атыр ғой. Біз МЧС сонда ғой жаңан аяқтан андай проблема болу жатыр еп. Мә, сендерге! Апынау, ненің метроның астында сондай шар, ә? Емдері лайкш. Опа! Ай, блин! Ей! Көрдің ба күші деген? Жатып аған ғой күш? Ай, бай-ай! Қандай күші дейсі мұна ғой? Давай тек күлеміз. Все. Ух! Все целы! Барлыға мұн ба? Как можно быстрее отправиться по домам? Үйлеріңе тез-тез қайтыңыздар жылдамдатып. Аңғарсаңыздар ішінде отыр барлық. Сіз мені құтқардыңыз. Все. Тут мына жақта не тарсылады? Адамдарға өте қауіп төніп тұр. Бара жатырмын. Кеттік. Мұнда бір дауыс шықты бізде. Ай, ба, картан. Мына жақ бәрі Венімдар. Кеттік. Сіз. Йоқ, артынан қолат біл жатыр ма? Білмейм. Төбеде жүру керек ше маған, төбеде. Төменде жүрсен көріп қоя берді, опа, мәні. О, автобусының ішінде адамдар. Ай, симбиоттары, тыныштандар. Адамдар, қазір сендерге көмектесем. Оларды алып тастаңыз, оларды алып тастаңыз.
Ой, да мангар, адамдар. Емделу керек мен ХП-ді азақ, жанымды азақ қалып атыр. Виргел, до конца тек блин шылсы біреуді. Все. Кел, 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 кел. Хоп. Мә саған. Әдей күтіп тұрдым ғой. Сонда мощный удар бар енді бізде. Оп, бәрі келді. Ой, мұналар бітіп қалды ма десем. Бітпеп тұр әлі. Ай, ану келе жатыр. Мә, екеуін басынан бір балғамен қаққан сияқты қағып жібереміз. Уф. Саламу алейкум. Ес, ес. Болды, тазаладым. Енді бүкіл қалаға үйіз құтқарып жүріміз керек, ішіндегі адамдар. Шықты ма сыртқа? Шығы батыр. Майл сөйлесі керек бізге. Иә, дұрыс айтасын. Бүкіл жақты ма венамдар пайда болып жатыр. Мен саған координатан жөрім. Жарайды. Бірақ абайлап жүр. Все, все, уайымдама. Но дейтін кәдімге ерекше нәрсе болып жатыр ше. Гарри. Мен сені табамын. Табамын сені, Гарри. Қай жерде болсаң да. Мә, ХП қайда кетіп қалды менде? Құрқ болып кетті ғой. Бір нәрсе ғой, емделі болса болмай ма? Бір тисе болды. Аман есен жер бар ма қаланың өзі? Есен аман жерде жоқ сияқты ғой. Мынау костюм пришелецтікі емес па? Маған осындай бір өзімнің стилімді табу керек болып еді. Бірінші номер осы. Керемет көрінеді екен. Не болып кетті? Гарри метеоритті алып кетті. Мен оған кедері келтіре алмадым. Коннорс айтқан болатын. Оны құтқара алмаймыз. Тек қана Гарри өлтіру ғана ал құтқарамыз, бірақ оны мен жоғалта алмаймын. Мен мейді көрім ғой негізі. Сенің миыңда. Сен кінәлі емессің, Пит. Ол саған көмектескісі келді. Барлығын ғойына көмектескісі келді бізде еді. Ол өзі жайлы ойлаған жоқ қой, бірақ демаламай жатқан кезде де. Мэй. Менің әкем. Олар осы жерде болған кезде біз жайлы ойлауды қойыңдар деп айтатын еді. Адамдарға көмектесіңдер деп. Шайқасыңдар. Гарри әлі сол жерде. Біз барлығына барамыз. Ал планыңды айтал. Жарайды. Бөлінеміз. Сол айнан жылдан болады. Сен метеоритті тап. Ал мына жақтың бәрін тазалап шық. Келісті көрмекші адам. Жоғалып кетпе ана жақта. Пора начинать. Ал кеттік. Гнездолардың бәрін қырып шығуымыз керек бомба қойып. Венамдармен қырылыс басталды дейсің ғой, үшін. Так, мына жерді тазалайын, сосын ары қарай кете беремін. Жүректерін. Аха. Обратный отсчет. Так, ал басталды. Келді мыналар. На, сендерге. Опа. Видно, я нащупал что-то важное, раз ты так защищаешься. Кімге төбелес отқандарың білесіңдер ма? Кіммен қарсы? Менің атым Майлз. Мен дейтін биоэнергияның бастығымын деп қоясың ғой. Не айтқанымды өзің түсінбедім. На. Мә, бірақ Майлзбен төбелесу қиындау болады. Жарайды, давай танандай шығарайық. Кел ал. Не? Кім қалай сөйлеп атсыңдар, мен соны түсінбедім. Базар жоқ сөйлесіп қояды екенсіңдер. Веном. Мен мима кіріп кетейін деп атсың ба, не істеп атсың, Веном? Бері кел, Майлз. Мынау дауыс қайдан шығып атыр?
Нельзя пустить их к сердцу! Он и джерекке жермею, грек! А я дурсай тасн. Шех, шех! Шех! Бергельвере! Бум! На, апперкот мощный гетте! Бергельвере! А вот эти клинс на... О, вернулся там, что там? Менеджер тазлап шықтым, дейт, брак. Мен дауыстар естіп жатырмын. Менде? Метеориттарға резей бер. О, сосын тыңдамай ақ қой, Гарида. Ол өтірік. Иә. Сен дұрыс айтасың. Біткенде хабарлас. Жарайды, Пит. Давай, давай, аппаратурам бәрін жереміз. Лақтыратын әрсен бәрін. Лақтырамыз. Бергел! Венамдар, Крундар, опа, опа, салам Алексус, я на тисла другое, спиндерче, на, им делимс, беттингдер, сендер газ, беттингдер, уху, опа, опа, нормально, нормально, нормусик, достар, тек плеватор. На уголен, осының бұтсын шығарамыз, арғары шықпыт, ол қайтып көлетін жаре. А қайтып көлетір, прикин. Ема, қаз, қанча уақыт қалды, 10 секунд қалды, 10 секунд. Жұмыс текпетсе екен. Салам алейкум, анаған тесу атқан жоқ, бәшкім, тесу атқан жоқ, нормал. Ай-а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 й
Эй? Ну жарылмады ғой? Майл, сен бізге керексің. Пожалуйста. Так, не отыр нау? Менімен сөйлесіп отыр ма? Қайдан пайда болдым мен? Қалай мынау? Где это я? А? О, сенің үйі. Сен өзіңді таптың. Ах, ты, но мен... Миімді алдап отыр ғой. Тоқта, тоқта, маған шығу керек неқтан тез-тез, достар. Симбиот болып кеттім ғой мен. Сен қауіпсіздіктесің. Саған қымбат адамның бәрі қауіпсіздікте. А, миімді ашытпаса шығатын жер табу керек. Не үшін саған кету керек? Біз үші кеп тұрып қой. Ей, шық, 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 шық. Опа. Мне здесь не место, Гарри! Мен бұл жерде болмайым, Гарри. Сен де шығып кет лучше. Давай, давай, давай. Так нельзя, Питер дал көл деп отыр маған. Құрсын, Гарри. Біз Пит екеміз. Бәрін құтқарамыз. О, күн, все. Ол біз сендерді құтқарып отырық. Эйли? Сен маған не көрсетіп жатсың? Өтіне. Бізге кеші. Мен шығып алдым. Теллиді көмектесу керек маған. Пит, мен метеоритті көрдім. Гарлемский станция жақта ол. Мостың қасында. Болды, Питпін. Все жаққа қарай бара жатырмын. Мені күтетін жарайды ма? Гарри сен іздеп жүр. Мен Хейліға көмектесуім керек. Күт мені, жарай ма? Тоқта, не оқ қалды сонда? Мен солар миларына шақырып алды. Метеоритті көріп қойдым жердің астынан. Маған ұнамай тұр бұл. Гарри сол жақта деп ойлайсың ба? Мен шынымен айтам, Пит. Маған 10 минут берші. Өзің қолыңнан келмейді. Жарайды, біткенде кел онда. Не могу терять время. Майлз, мен уақытты құрта алмаймын. Жылдамдату керек. Ой, күтпет. Вот и вход. Мені кіретін жер. Ойбай. Метеорит там. Ты кіріп кетесің сақшы. Машинада отырыңдар. Мен кіріп кетті. Кіруге болмайды екен. Так, давайте оны төбелесейік. Бұтсын шығарамыз ғой біз. Салам алейкум. Верным, мен білем сен осы жақта екеніңді. Я тут, дружище. Көмектес. Я. Сен тұр сол жерде. Өтірік алдап отыр.
жыртыватыр. Келіндер, келіндер, қайдан шықсаңдар да ол жақтан шығыңдар. Бір-біртіндеп келе берсеңдер, әдей күршаға шығып алды. Осы жерде тек білеген оңай болады. Оп, мәсаған супер удар. Қайсын, яқтан біреу қалып деп тұруға. Қайдасыңға шығым, қайдасың асылым. Кән-кән-кән, мәні. Давай! Давай, давай. Эй, тағы да келе тұрған яқты көріп қолдың. Метеорит явно под землей. Метеорит жерін асында по-любому. Веном! Жауап берші маған. Нужно идти под землю. Жауап бермей. Жерін асына кіру керек. Бірақ адамдарды қалдырамайым ғой мен. Бәрін шыр жүреміз. Қалды ма тағы да? Сө, тек біледі. Ой-бай, мұна дәу шықты. Не сейчас! Кеч, екі өсіндер ма еші? Бұған уақыт жоқ көмен де? Жоқ, өрмекші адам, лучше өлесі алы еші деп. Ладно, отайық шау. Мен онда қара супер удар. Ал келіңдер енді. Венімнің күшін көріндер. Сендер мен шайқат тұратын уақыт жоқ ей. Мен көмектесуім керек. Орма, жынды. Гори, брат, тенің квадрат. Тыңдап тұрсың ба? Емделемдер. Ай, не өп көтті. Мен дөлерге шайқасу өте қиын ғо. Су. Вот, тоннель метро. Тоннель, кірсей давай. Эй, қайлыға жеттің ба сен? Әлі жоқ. Бірақ сен мені күте тұрсайш. Погоди! Кайли, жоқ! Сен бұл жерде не істеп жүрсің? Білмеймін, маған адамдар дейді атаковать етіп кетті, мен түсінбей қалдым. Ал сен не істеп жүрсің? Сен солармен шайқасуың керек қой. Мен жай ғана сен саған көмектесім келді. Сен кереметсің. Сен маған қатты ұнайсың. Мен де саған ұнайды сияқтым ғой. Сені шақырсам болады ма? Ну, андай, кездесуге. Жаңа костюм саған керемет жарасады екен. Я ғой, я сонда. Мен енді ең танымал художникпін ғой. Менде дейтін күндердің бәрі жазылу тұр. Ну, уақыт болса көреміз енді. Жарайды онда, қыдырық қайтапыз бір күні. Наның барлығы өткен кезде. Оху, пока. Пит! Мен жолдам! Пит! Гори! Гори, конечно! Давай көтен айрамыз Гайерін. Гарри қызғанда батырым ғыз. Гарри алмайтында жар. Гарри. Ай, Гарри. Прости. Ай, ба! Мұнда миллиард тысяч веном жүр. Ой, ба! Қанды әлемге түсіп беттім мен. Тоқташ мен түсінбедім, достар. Мен қарсыласым негізі. Кейсті өтіп көтеміз. Крейвен деп ойлап жүрсем, менің шынайы қарсыласым Веном екен ғой. Я өш жерден. Аха. Ен дайынсың ба? Гарри? Мен олай істей алмайым. Ой. Не көтті? Я хочу помочь, Гарри! Гарри, мен саған көмектесім келіп жатыр. Қойшы. Майлз звондаватыр. Сен дұрыс айтсың. Бұлар тура осы жерде екен, метеорит. Кешірші бірақ мен. Я мен білем. Кіретін жолды іздеуге тұрсам.
Давай, давай. Бердер сплод, уайм даба. Блин, калай утам мен оларды. Еппа. Мүмкін емес қолту. Осы өте. Азайған шар сәл бос. Мен ұтамайым налар, достар. Құпы да жоқ па менде. Емделем мен. Майлз көмектеспесе. Ай. Мынаны ұтамайсың ғой. Жо, аспай, тек күліватырым ше. Нормально ұлатыр. Қазір барлығын шешеміз. Пяқ саған. Иди сюда. Нормосик, нормосик. Я бір попытказы ұтамад, мен бір попытказы ұтуын өз оңай емес. Не өкпетті, ама. Сет өшіп қалай береді. Сет өші болтың аршыға декен. Давай, брат. Шыға тұр. Не? Надай, ұнар, көріңдер ма? Қайтып шығы ватыр, қайтып шығы ватыр. Бірақ... Мен... Нормаль, түлі сатырым ба? Түсін бе атырым өзі? Не о атыр? Өлі атырым ғо? Айыр атырым ғо, прикин? Осана! Делай красиво, давай, Питер! Бам! Что там? Ай, ба? Но... Өте әдем айыр о атыр. Мә! Ай, ба? Чо там? Чо там? Маған бұл метеорит керек. Сәл қал, сәл қал, жетейін деп қалдым. Қараңғы болып көтсет жанып отыр ғой. Тура кинодағыдай кадрлар кетіп отыр, анда шықты. Айтса, бүкіл мынау Челкок ойын бүкіл кадры кинодағыдай болып отыр ше маған? Бұна отыр. Сәлем. Ойын базар жоқ мықты екен ойын. Натуры стоит екен, өз бағасынан стоит екен. Ойын қымбат, но стоит. Деген екен кәдімдей уақыттарын құртып тұр. Бұл бәрі өнім дәріп шықтым. Ау. Гарри! Гарри! Не ол дайта бір? Өмірге нам, Питер. Ай, кәз көмектесеміз. Сөйсе бар атырым. Көмектесуге тұрсы атырым. Бірақ маған метеорит керек. Майлз? Бұл жақта тас жоқ. Жоқ? Мен сенің қасындамын күте тұр. Рахмет кіргеніңе. Біз саған бір нәрсе көрсеткіміз келеді. Гарри, не істеп жатсың? Мен сені емдейім. Біз босбас. Біз барлығын босата аламыз. Басқаларды. Бірақ сен керексің бізге, Пит. Әлемді емдейік. Бірге. Эй, бро! Артур! Бізге кету керек. Сенде бәрі дұрыс па? Әмтемен байланысу керек. Мен қайда екен білем метеориттің. Ой, үшін достар, бізде бүгіндікке осында видео болды. Метеоритті келесте табатын боламыз міндетті түрде. Давайте, достар, видеоның соңына дейін көргендеріңізге көп-көп рахмет. Келесі кездескенше сау саламат болыңыздар. Пока-пока! Прогресс. Осталось несколько охотников.